ciao scusa che fai qui aspetto stasera figa e stasera come che c'è stasera c'è il bordello figa spacchiamo tutto c'è la chiusura del crank figa spacchiamo tutto si fa i tacchini se non vieni stasera non c'è nessuno c'è fabrizio maurezzo figa non vieni c'è un tacchino figa spacchiamo tutto